Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin las 9 sang gabi tugtog las 10 sang gabi, humalin Lunes tugtog Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Oras sa Pilipinas, 34 minutos na nakaligad sa alas 8. Kasi tingala ka mo ha. Way pa na mislan gali ang intro. Alas 8:30 na gasugod ang ato nga programa Tugtog Las 10. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Welcome sa Iloilo Newsline mga listeners kang mga viewers. It's sa uno kita subong sa bulan sang Hunyo 2021. Ang syudad sang Iloilo under sa Modified Enhanced Community Quarantine samtang ang probinsya sang Iloilo nagkapabilin sa MGCQ. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, welcome sa Iloilo Newsline, Iloilo Night Watch. Mata kag dulunggan sang tanan. Kamo amaga monitor sa mga balita, mga impormasyon upod man sa aton nga mga reporters, mga correspondent nga naghalin sa nagkalain-lain nga mga lugar. Standbyan ay sa aton nga mga listeners kag mga viewers. Yara sa aton nga linya ang Pag-asa Iloilo. Ibaluon ta kundiin na si Bagyo Dante. Yara sa aton nga linya si Mr. Charlie Dipra. Iloilo Newsline Weather Update. Mayong gabi. Sir, mayong gabi sa tanan nga taga-Talamati kag televiewers ang Iloilo Newsline. Ari pinaka-uli nga tropical cyclone bulletin number 14 karon nga adlaw Hunyo 1, 2021. Tropical storm nga si Dante na maintain sa gihapon nang iya sini nga kabasugon ag sa karon na posible na magalandfall ini sa may bahin sang northern kaga portion sang eastern Samar. Alas 7 kay na sang gabi uli na siplatan ang sentro sang sining tropical storm nga si Dante. Ginabulabat ta base sa tanan niya available data nayara sa 55 kilometro na sidlangan na aminhan na sidlangan sang Borongan City, Eastern Samar. May kabasugon ini nga hangin na magalabot sa 65 kilometro per ora malapit sa sentro, may pagmadus naman na sa 80 kilometro per ora. Magahulag naman ini paaminhan ng katungdan sa 30 kilometro per ora. Sa karon ang tropical cyclone wind signal number 1 ginabatang pilisaton sa bayan sang Western Visayas sa may northeastern portion sang Aklan. Sa Liso, Numancia, Banga, Kalibo, New Washington, Balite, Batan, Altabas, Makato, Hagtangalan. Sa northeastern portion naman sa Capiz, sa Mambusaw, Sapian, Ibisan, Roa City, Panitan, Sigma, Panay, Pontevedra, President Roas, Pilar, Maayon, Dao, Cuartero. Kaga northeastern portion sa Iloilo, sa bayan sang Sara, San Dionisio, Batad, Estancia, Balasan, Carles, Limere, Ahoy, kaga Concepcion. Kag northeastern portion sang Negros Occidental sa Manapla, Cadiz, Sagay, Escalante, Toboso, Victorias, kag Calatrava. Sa karon diri sa aton sa may bahin sang Iloilo kag Capiz, expect naton makasarangan tubtob mabasog nga mga pag-ulan. Samtang sa nabilin nga bahin sang Western Visayas, mahina tubtob makasarangan nga mga kay kun isa may mga mabasog man nga mga pag-ulan dala sini nga tropical storm na si Dante. Ang sa atong temperatura nasa 25 tubtob 33 degrees centigrado. Ang adlaw nagtulog alas 6:09 kinasang hapon, magabutlak naman alas 5:26 buwas sa aga. Kaya man pinakauli nga lakas ng panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra. Si Bagyo Dante, san o siya magwa sa par?
Yes, base sa aton nga forecast ang ining bagyo nga bagyo nga sidante posible hina ini o kung mag weekend ini mag-isa na lang ini ka tropical depression by Thursday o kung Huwebes nga adlaw, then mag-isa na lang ini ka low pressure area sa Biyernes naman sa hapon, sir. So mga Wibis pa siya, Biyernes magwa sa par. Yes, posible, sir, mga Biyernes adlaw o kung Sabado nga adlaw makagawa rin sa Philippine Area of Responsibility. Pero hindi kikitaya mapektuhan sang lubos diri sa syudad sang Iloilo. Yes, officer, nga hindi kita direkta nga maapektuhan diri sa Siyudad sa Iloilo. Expect natin sa gihapon na may mga lapta-lapta kita nga mga pag-ulan diri sa aton sa Iloilo o kung sa Siyudad sa Iloilo. Expect natin diri sa Siyudad sa Iloilo sa karon moderate to heavy rains sa gihapon dala sining tropical storm nga si Dante, sir. Oo. Madamo gi nga salamat sa impormasyon ginatag nimo diri sa Iloilo Newsline mayong gabi. Welcome, sir. Mayong gabi sa liwat. Iloilo Newsline Weather Update. Sa aton nga mga headlines, President Rodrigo Duterte gin-extend ang inbound na travel ban sa mga pungsod sang India, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, Nepal, Oman, kag United Arab of Emirates. Halin June 1 to June 15, agod malikawan ang pagsulod sang Indian variant. Lola Lilibeth Valdez ng Sitio Ruby, Barangay Greater Fairview, Quezon City, gintiro patay sa hubog nga pulis. Ginkilala ang suspect kay Police Master Sergeant Hensi Zinampan, assigned sa Security and Protection Group, preso na sa facilities ng Quezon City Police District. Sa dugang nga informasyon, Iloilo City magapabilin sa MECQ halin June 1 to June 15. sa dugang pagin nga informasyon, surgical lockdown sa iban nga barangay sa Hordan, ginhimo ni Hordan Mayor Robin Corpus, suno kay Police Major Kenneth Bermijo. Expert sa paghimo sang improvised explosives device sang CPP-NPA nagsungka sa Criminal Investigation and Detection Group 6. Mayara kita karon nga dugang nga mga informasyon kaathagan sa hipi sang Criminal Investigation and Detection Group. Speaking sang kay Ka James, naku ya nga pagpangbomba to sa unang damo patay blang army na soldado sa Mamaylan ni Gross. Siya to ang may kahimuan kay ginsugo siya kuno. No, ginsugo siya kay tubong ni Gross ini si Ka James. Nag-eskwela ni siya sa Malaysia kung paano maghimo sa bomba. Paano palukpon ang improvised explosives device o kon IED. After nga napatay ang ilang finance officer nga si Rinaldo Bocala, ay nagsungka siya sa mga pulis. Hasta sa kalinog to nga siyam ka mga soldado to nagkalamatay nga scout ranger kag damo ang pilason nga lintos las bukid mapauli na tani tinagatag kumpiyansa to ang soldado pag-abot dito sa ligwin nga lugar ngang balay, distansya sang balay kinabulubanta ta mga 50 meters away, labot pa to sang mga shrapnels ang balay, no, lumupad ang truck, may isa to nga nagupod to truck lumupad, daw nagalingugngog ulo ya daw na warsyak bla kay kita ini nakakover sa una dito sa Kalinog. Ang isa sa mga napatay, isa sa siyam, gin-interview pa namon upod sa kay retired police Jason Piamonte nga gindala to sa Lambunaw
na-interview pa. Dason i-transport ani padulong sa syudad, gulpi lang nagtinga, patay. Amo nang account na dumduman ta kay ginsugi dia kay Lieutenant Colonel Hervasio Balmacida, hipisang CIDG. Mga Antikenyos ginstriktuhan nga magpadulong sa syudad sang Iloilo suno sa Interagency Task Force. May araman kita sa COVID update sa Philippines, sa Visayas, kag worldwide. So standby sa atong mga listeners, standby sa mga viewers. Lawagan ay ang aton nga mga nag-chat. Lihog lang. From Auntie Marie, hello ma'am, gabi sa inyo. Ay, tultulan ni nila ang anong to gani? Greater Fairview, Greater Fairview. Kay Quezon Ate City. Marie. Oo, Quezon City, tultulan na nila. Kay nakaagi man kuda kadto mo. Ato bala ate ang lula nga gintero sang abusador ning maoing pulis niyo. Nan, dira na sa Fairview na tabo. Sa aton nga mga listeners, kag mga viewers, antes kita magpatpat sang kaundan sa mga impormasyon, yari anay Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Graphics Innovative Mind, Computer Techniques, Computer-Aided Services, nampang sa Barangay, Katilingban Mall, Iloilo City. Sa hanang gid sang Molo Plaza sa tatang sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics na napligahan ni Sir Manny Sanoy. Gusto nyo magbakas ng itlog? Kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyahan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. More power Iloilo. Bringing more to life. More power Iloilo. Bringing more to life. Kaya kita nyo, why brown out? Kaya tinangako ang taga-more mo sa kay Mayor Jerry Triñas, kay im-ECQ kita, budlay man na mag-brown out. Magluwas lang kung may ara nga mga emergency power interruption. So hindi makalipat, more power Iloilo, bringing more to life. Ads Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabligya sang pertan sa balay, hambak kag lumber products. Nagabligya man sang sinako nga bugas kag uling. Palihog contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Loadlift Trading and Services. Isa ka construction firm nga nagapang-ubra sa mga building kapareho sa mansyon kag mga balay. Naga-design man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Giejo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area. Ilabi na sa Ayala, Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rosem@yahoo.com. Gamasakit pa lang inyo sapat? Consult ka mo kay Doc Ronnie Galia, registrado nga veterinarian nga nagabasi sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Hada nga magbaton sa mga client nga nagasagot sa mga ido kagiban pa nga sapat. May clinic si Doc Ronnie sa ilang nga balay sa likod sa Guimaras Provincial Capital. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalon sigda kay Doc Ronnie Galia. Meron siya sang Facebook page, RG Veterinary Services. Thank you so much sa atong mga listeners kag mga viewers. Ipabati ta sa inyo. Kaya mo ini ang ginahulat-hulat sang tanan ang parte ni sa inbound travel ban.
Botambalon ang mga Pinoy nga magpauli halin sila sa India, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, Nepal, Oman, kag United Arab of Emirates ginadumilian anay sa subong. Halin June 1 to June 15. Yari pabati ta sa inyo. Ang ipabati ta sa inyo ang confirmation nagikan kay Secretary Harry Roque para nga mabalaan sang inyo nga mga mata kay basi bla nakatimbre na kamo nga mapauli hindi pagali kamo kasulod sa Pinas. Secretary Harry Roque. Epektibo ngayong araw hanggang 15 ng Hunyo, 1 ng Hunyo. Bawal pa rin ang inbound travel na manggaling mula India, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, Nepal, Oman at United Arab Emirates. Paumanhin po doon sa mga naaantala na bumalik sa Pilipinas galing sa mga lugar nito, pero ito po ay kailangan para nga po maiwasan ang pagpasok ng tinatawag na Indian variant. Amo atong confirmation nagikan kay Secretary Harry Roque. Kay ti parman maproteksyonan ang mga pumuluyo, ang mga Pinoy nga hindi makasulod ang Indian variant. May-ari na nga dan nagsulod din ligad. Mayo lang kay na-monitorin sigida. Di ko ninali nga mag-upod pa ni sila sang Indian kag UK variant. Madisgrasya kita. Mga hybrid nga daan kuno ni nga mga variants. Di kung mag-amo sina, kung magsige-sige, no? Magsige-sige, basi mabudlayan kita. No? Basi mabudlayan kita, kag mabutang sa alang-alang ang ikaayong lawas sang tanan. So, at least nabatian nyo ang confirmation halin kay Secretary Harry Roque. Gusto nyo mabatian niyang party sa pulis ni nga maoy? Kung ano ang pamatbat ni PNP Chief Guillermo Ilyasar sa iya? Ining si Police Master Sergeant Hense Sinampan bala? Ti ang iyaya nga kontra, ang bata tuyasang gintiro niya, ang ginbalusan niya, ang lula niyo, no, ang iloy. Waya blagin sunod, kagin sa gipit lang golpe, kagin tiro sa liog. Di kundi patay. Hindi pa sa permero mag-ako. Nga nakuhaan siya sang video, nakuhaan siya sang documents, sang video. Ulihin na lang nga nag-admitter siya, ay siya gin manggali sa video. Balan nyo mga kabyanan, ang iban nga pulis, palusot pa na mo. Balaan na gid nila nga sila na. Pero masiling pa, ay hindi ako. No? Pareho man na black kung may insidente, diin ka sang matabo. Linga, why cook balo sir? Nga nagano ka? Nagatalikod ko sir? Nga nagapangihi ko. Nan, mga amo na panabat lang mga wais nga pulis. So, ang ining natabo kay Sinampan, tiway kalaban-laban yang lulaw. Gingamit niya pa yang pusil sa mga pumuluyo. Nga pumuluyo,
Gin-issue na sa iya mo. Ha? Para nga mag-protect and to serve sa public. Hindi ay gamito niya sa kalainan. Limakon yun eh. So dapat sa recruitment pa lang, strictuho na. Hindi na dapat pagpalutson ang balutangog nga utok sang isa ka tawo. Hindi man tanan nga pulis nga mo sini. No? Due time lang ni sila. Ilabi na kay sinampan. Dungol yaw. Ha? Nakainom. Gamito niyang iya pusel. Ang pusel sang gobyerno, sang public. Kag amo itiro to sa malam. Tiambal ni PNP chief, angay ni i-dismiss sa serbisyo. Angay gid, hindi na pagpadugayon sa serbisyo. Arib ang pagpisa-pisa sa iya permiro ni PNP chief nga ginambalan siya, may nanay ka, may utod ka, may bata ka, nga amo nang ginhimo mo. PNP chief, Guillermo Eliazar. Tumingin ka sa akin. Anong inisip mo pag ginawa mo yun? Sumagot ka! May pamilya ka ba? May asawa ka? May anak ka? Anong tingin mo sa ibang tao, ha? Ano ang tingin mo? Tumingin mo sa akin. Anong tingin mo? Anong tingin mo? Ibang tao? Para gawin yun. Nakahirap na hirap tayo para ayusin itong organisasyon. Tapos, hindi ko lang gagawin yun, ha? Amo to ang pagasokma sa iya ni PNP Chief Guillermo Eliazar. Ha? Oh, pagbulya-bulya sa iya, nga nahimo mo to. Pulis ka. Ha? Ibutang mo sa utak mo nga pulis ka, otoridad ka. Dalangpan ka sang tanan. Katapusan na mo na yung ginimo mo. Yari ang follow-up press conference ni PNP Chief Police General Guillermo Eliazar. Dadaan mo lang siya. Idadaan mo lang. Labas mo na mic. Wala pa yan. Makon mo na, hindi nakakalaway. Pulis ka, may ngalan na detinio. Bangod sa ginimo yan. Bata pa sa serbisyo. Master Sergeant pa lang. Madlagan pa lang ni Gani Goro, mga more than 10 years sa service. Budlay ko mang utok nila balutangog. I-presentar sa ni PNP Chief sa makatapo sa media. Parang balaan niya man ang ginimo yato. Hindi na to mapabalik ang kabuhi to sang tigulang ni Lula Lilibeth Valdez. Ginpatay na sang dungol ni nga pulis. Makon mo na ginimo yan That's Mike. Magandang umaga sa ating lahat. Kay na ni nga ba press con? Bigay ng pahayag dahil na rin sa nandito kayo at gusto makakuha ng statement coming from the Philippine National Police. Tama ko dito ang District Director ng CCPD, Police Brigadier General Tony Yara, at ang hepe ng Criminal Investigation Section Unit ng PCPD, Police Major Elmer Gonzalez, at mga opisyales ng PCPD. Punta ako dito para personal na makita itong suspect o itong pulis na tarantado na nakita natin kanina na nag-viral sa video na pumatay ng walang kawa-awa na parang manok na pinatay
itong isang lola na edad na 52 years old. So I went there personally and met this director of PCPD to check what really happened. And even confronted, I was able to interview the suspect, a police officer, age 42 years old, in the name of Police Master Sergeant NC Sinampan. Male, married, 20 member, presently assigned as PSPG, native of Pangasinan and residing in Fairview, Quezon City. Maaring most of you have seen the video ng karumalduman at hindi katanggap-tanggap na ginawa itong pulis na ito. Una kami nakikiramay sa pamilya ng victim at pinararating ang taus-pusong paghingi ng tawad sa lahat, pati na rin sa ating mga kabayan. Nakita natin na karumal-dumal na ginawa ng pulis ito. Ito yung, at nagbigyan ko ng instruction sa ating Director Director of PCPD dahil lahat naman ang ebidensya na kailangan na gagamitin natin para ma-file ng kaso ng murder is may file agad natin. In the same manner, I have directed already our Internal Affairs Service and even forwarded the copy of the video to Attorney Trembolo as well as his deputy, Police Major General Jerry Gadman, for the immediate investigation and finding appropriate adversive cases para matanggal na itong pulis na ito sa aming organisasyon na nagbibigay ng kahiyan sa amin sa organisasyon, pati na rin sa aming pamilya. And ito yung sinasabi natin na kagaya nitong pulis na ito at iba pang mahigit na 5,000 pulis na mula noong 2016 tinanggal natin na dismiss sa pagiging pulis sa iba't ibang offenses na kagaya ng meron din ganito na dapat hindi na mangyari pa or mabawasan kung talaga hindi maiwasan. Kaya nga gusto natin sa simula pa lang, recruitment pa lang, pinipili natin ng mahusay, ng maayos, so that piling-pili ang mga pulis na mapasok sa napakaraming kabataang gusto mag-apply ng pulis, ititrain sila ng maayos, at pagdating sa mga police station, aagapayan ng mga pulis na responsable at maiwasan na itong mga ganitong sitwasyon. So again, kami po ay nakikiramay sa pamilya ng nasawi at humihingi rin kami po ay humingi ng paumanhin sa ating mga kabayan sa isa na naman dagok sa aming organisasyon. Subalit, hindi ito magpipigil sa amin para ituloy ang paglilinis sa aming hanay. Dahil ako naniniwala na ito naman ay kukunti ilang bugok sa aming organisasyon na hindi namin hakayaan at itotolerate. Nakahanda na po kami para sa iyong katanungan. Yun lang po yung unang masasabi namin. Kasama po ang District Director ng PCPD at ang Hepe ng SIDO kung meron na kayong ibang katanungan regarding sa particular na kaso ito. Wala pa naman kayong halos sa buwan nung maupo kayo sa pwesto at talagang intention ng programa ninyo ay linisin yung PNP. Pero ito ang sumalubong sa isang buwan pa lamang ninyo sa pwesto. Ano sa tingin nyo yung mas maganda pa na gawin para malinis yung PNP? Wala ba tayo magawa sa mga nangyari na yan? Kung meron lang tayong mga iinang bugok sa ating organisasyon. At nakakalungkot nga, in spite of our effort na pinakikita, at nakita natin magandang pagtanggap sa ating mga kabayan, doon sa ating intensyon na linisin ito, may mga sumisingit na ganyan. Mabuti na sana kung siya lang yun natin si Gracia,
at hindi na nagdamay ng mga inosente. Subalit ang sitwasyon nito ay nagpapakita lamang na talagang itutuloy namin yung aming resolve na linisin ang ating hanay. Uulitin ko, ang na-highlight kasi siyempre sa akin, ito makamalikan, talagang dapat naman yun. Dahil with the 220,000 strong members of the Philippine National Police, we're expected na gawin yung tama. Doon kami sineswerduhan ng buwis na galing sa ating bayan. At kung gumawa na tayong tama, talagang yun ang dapat namin ginagawa. Kaya itong mga iilan na gumagawa ng kalokohan na galing sa mga iilang mga bugok na pulis natin, yun ay inihingi namin na paumahin sa inyo at patuloy kaming humihingi ng inyong kooperasyon na tulong para ito ay aming maaksyonan. Kami ay nagpapasalamat doon sa nag-upload ng video na ito kasi kung hindi natin nakita yan, wala na. Natakot-takot na depensa o reason kung ano nangyari dyan. Kagaya rin nangyari doon sa sinasabing nag-attempt pag-suicide or accidenting nabaril na sarili. Nakausap ko na rin kanina. Pati yung witness na nagsasabi na mismo yung kasama niyang pulis ang nakabaril. Whether accidental or not, ang nakagawa doon ay yung pulis na kasama niya. At base sa aming assessment, doon sa nagbigay ng statement, kami naniniwala na yung talaga rin nangyari. Una-una, yung baril ay hindi doon sa suspect. Samantala yung suspect ay meron siya sariling baril na nakasukbit sa kanya. Ang ginamit, pati na rin doon sa direksyon ng pagkakabaril, malayo, mahirap na mangyari na siya magbaril na sarili. Merong witness at siya na nakatulong sa atin. Papaano na kung wala. Merong video, paano na kung wala. Kagaya ng sitwasyon sa Valenzuela, walang video at merong witness at patuloy na investigahan. Kaya, committed tayo na with the body camera na naibigay na sa atin na-deploy sa ilang mga city police station sa mga susunod na araw. Gagamitin na po namin yan doon sa mga station na nabigyan na at trained na yung mga personnel na gamitin ito. Hindi natin iintayin pa na lahat mabigyan o hindi natin iintayin pa na lahat matrain. Kung saang police station na na-issuehan na at na-train na yung personnel, gagamitin na natin yan para makita natin ang transparency ng ating trabaho at the same time, may pakita natin sa ating taong bayan ang aming pagnanais na patuloy namin hinihingi ang inyong suporta at kooperasyon. Dahil yun lamang ang susi para kami maging mas epektibo kung kami tutulungan nyo sa suportahan sa pagbigay ulat ng mga krimen at ang inyong cooperation. At yun ang maging dahilan para mas maging epektibo kami na maglilingkod sa inyo na aming taong bayan. Sa interview po namin kanina madaling araw, sabi ng suspect, hindi siya yung gumawa, pinakita pa namin sa kanya yung video. Ano po sabi sa inyo sa video sa mga suspect? O wala nang magagawa kasi may video na. Yun ang ibig sabihin. Kung walang video, total denial. Lahat gagawin ng gano'n. Itingnan ka pa ng buong kasinungalingan. Pero, nung nakita ng video, hindi na siya pwedeng tuwanggi dito. Yun ang kaibahan. And this video will work both ways. It will not only protect the victims, the families of victims, but it will even protect the PNP personnel for unfounded allegations. At yun ang magbibigay sa atin ng daan para mas maging professional ang ating pulis sa aming paglilingkod at pagsiservisyo. Ay, inamin na. Tatanggi ba naman yun, di ba? Kita mo naman na parang manok na tatanggi pa doon And anyway, a case of murder will be filed against him today. Naandyan na yan, pinababantayan natin. Admin case will be initiated, final admin case. So that as soon as possible time, mawala na siya, hindi masabing pulis tanggalin sa ating organisasyon. Sir, kanina, medyo humihingi kayo ng dispensa, ng paumahin, dito sa nangyari na ito, medyo emotional kayo.
Kasi, ano ba, kahit ito yung mismo gustong mangyari ninyo sana maging security. So, you know, really, as a father of the organization, lahat anak niyo yung mga yan. At napakita sa pakiramdam ko na gumagawa ng ayos. Alam niyo sa mga inspection na ginagawa ko, sa totoo lang ha, nagpumunta ako sa Masbate, nagpumunta ako si PNP Chief, Police General Guillermo Ilyasar. So mutong iya nga sabat sa makatapo sa media. Mga palamangkutanon nga ang nahimo ini sang pulis sa malam wala pagrespeto. Ha? Gali kay may pusil sila, gamiton lang sa kalainan. Ano na lang to yabi karon ng mga sibilyan. Paano? Ano ibato sa mga sibilyan? Kaya ang ilang nga ginasaligan nga pulis nga dapat tani amo ang magaproteher, amo ang magaserbisyo sang insakto, amo payang maoy. So daw kabudlay no? Basahon tanay mensahe. From Manang Joylyn. Hello sa inyo. Hello, may gabi. Gabi. From Justin V. Calataro. Good evening. Hello, may gabi. Sa pamilya, sa pamilya, Ayanson Novera, Pitisa, mayang gabi, pamilya Plaga, Gumbok, Subungman, pamilya Igharas, mayang gabi sa inyo tanan. Uma Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. No? Uma Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Kay Attorney Hansel Di Dulo, kag sa makubdanan niya sa Department of Agriculture, mayong gabi, more power Iloilo, bringing more to life. Happy listening and good evening kay Manang Joylyn, Nong Justin Calataro, Rolin Forel, kay Marie Joy Castiva, Mike Azucena, Ruby Calantas, kay Nong Mike Camarcha, kay Nang CJ Ramos, kay Manolita Sibongga. Kay Leo Arches, Nene Haliador, and Nejma Tupas. So, check ta ang report. I-check na itong report sa aton correspondent, Roming Antonio Halins sa Antique. Mga Antikenyos ginstriktuhan nga magpadulong sa syudad sang Iloilo, suno sa Interagency Task Force. Ming, please come in. Okay, sa meeting sang gobernador, upod ang pila ka mga mayors, indesisyonan nanda ng Antique, alin na June 1 hasta sa 30, igapabilin ang status or classification ng Antique na indesisyo or modified general community quarantine. Kag naisugtan nila ang tira ka restrictions na igapatuman sa Japon sa sulod kang diyang tion or time nga bali isa ka bulan. So under indisisyo, ang mga ilisay nga magahalin sa iban nga lugar kag tuyo magasulod sa probinsya ng Antique, dapat makasecure kang negative nga RT-PCR test. Kung magpuli sanda partner dyan dapat makakoordinate sanda sa LGU nga pagapaulian nanda. Dugang pa, ang mga kabataan below 2 years old, gina-requirement nga mag-submit kang RT-PCR result nga dapat negative. Ang mga travelers, amorjay, ang mga Antikenyos
ang mga travelers to Iloilo is strictly prohibited unless may mga emergency nga pagapati ngayon nun sa syudad kang Iloilo, let's say for example, hospitalization, magpa-check up, amo gid lang na. Kag para mapatuman dia, mabutang ang antike kang border restriction o kung checkpoint sa boundary kang Iloilo kag antike. Ida ulay mo lang dia partner diyan ngati bisan na pasugtan mo ang antike nga magpa Iloilo, ang Iloilo dira city hindi man pwede makasulot ang taga-antike kung hindi gid man importante. So daw gin sakyan mo lang man diyan antike ang restriction sa Iloilo para hindi man maruya, i-limit lang ang mga travelers sa antike na magpasyudad kang Iloilo. Dugang pagid nga ipatuman sa sulod ko sa kabulan na nga ang curfew, may curfew from 10 p.m. o kung alas 10 sa gabi hasta alas 4 sa Kapanagon. Ang likorban iya lifted din sa antike, no? Ang cockfighting o kung ang bulang wala yapon man din pasungtan. Kag ang COVID ligtas centers sa 18 towns ina-encourage na dapat i-reactivate partner dyan eh. Kag ang mga mayors ina-encourage man na i-kun-on ang anda pagpapangsa ka mga constituents na magpa-immunize gid. Kaya may mga pumuloyo sa antike niya bisan iwanan mo kahambal ang hindi gid magpati kag magpa-immunize sa immunization program kang atang kadya nga gobyerno partner gani. Tubot ang balon nga ang interagency task force sa antike amo gid ya ang naghambal sa mga pumuloyo dira nga kung mahimo pa lang stipot na lang gid sa ila balay hindi nasagad pakadto pakare kung hindi malang essentials ang ilang nga kadtuan sa syudad sang Iloilo Meng. Roger, partner dyan kay kauna kang wala man nag-restriction ang Iloilo city, waay man sang restriction diri sa antike, kita mo libre ang taga-antike mag-agto sa syudad sang Iloilo, di ba? Subong, kay nag-istrikto ang Iloilo city, natural ang taga-antike bisan pasugtan man, example, istrikto kamo dira sa Iloilo city. Bisan pasugtan amon diri ang tao nga magpasidad, hindi man gyapon ka sulod kun ara na dira sa syudad sa Iloilo, iwas lang kun importante. So daw ginsakay lamang ini sang antike ang ginahimo ninyo dira sa Iloilo, agad nga total istrikto man kamo dira, hindi na lang namon diri ang tao namon tapos pasugtan maglakat dira kun hindi gid importante. Di mayo man namin kay nga limit naton lang movement kay budlayming mo kung nagapinakadto pa kare lang daw hindi mo ni mabalaan kung sino ang courier, sino ang carrier, no? Kapin pa nga dan subongo bag-o lang gid ming gin-confirm sa China nga may ara naman first human case sang bird flu strain. Tema kon mo ne? Hindi tag-insindi dya kung pira ka kung ano nga klase ka mga karakter kang COVID dya daw karakter gid partner dyan eh. Kung magdirnungan dya karon ang ginakangawaan ta dya nga mga lain-lain nga baryan gabi sampol percentage Pilipinas wadon talang kapamiti naman. Dito no nakitaan ming sa eastern na city sang Xinjiang, no? Ang ining bag-o naman nga kaso sang bird flu na detect ini nila kag amo ning report sa nga nakuha naton sa ABS-CBN, no? Kaya muna kabay lang gid nga hindi ra nagsurulod sa pungsod Pilipinas ang rang mga variant nga inakangawan anaton nga kung makasulod ba maano na lang kita kadya kay man antar man kung ano TikTok da kadya sa ibang pungsod partner pares kang
Indian variant niya kung paano ginasalakay, paano ginatake, paano napiktuhan ang India nga tampan kadasig pagkarmatay kang mga tao partner gani. Oh, ti mayara gani nga travel ban nga ginpagwa ang Malacañang nga tanan nga inbound nga travel ban o mayara nga inbound travel ban nga ginpagwa ang Malacañang dala na di India, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, Nepal, Oman, United Arab of Emirates. June 1 to June 15, Meng. Hindi pwede makapauli sila sa Pinas bangod sa sining ginabantayan Indian variant, Meng. Kaya mo na yung problema, partner gani, okay. Granting for the sake of discussion nga sa amo diyang pizza, hindi aray sa nakauli. Ano naman kita kasiguro nga kung i-allow natin na pwede ka uli ang mga Pinoy example. Halin sa amurang lugar, sa amura lang nga tayo, mura man tinadagkan, kag mura man ibang na tao nga nadagkan, kag pwede makasulad sa Pilipinas ng Japon. Kay manti ang time restriction, limited lang sa 15 days. Depende ni sila kung paano nila mamonitor, Meng. Kahit kung mayara, daya karon nga palusot, balan mo naman ang Pinoy, kag iban man nga mga tao, bla, nga gusto magpalusot, laban-laban niya, lusot gina. Amo gani example, may restriction kita sa Pilipinas. Only 15 days, hindi pwede ka pasulad kita kang mga tao, Pinoy man o kung pumuluyo kang amura nga nasyon nga makasulad kung sa Pilipinas for 15 days. Ano kita kasiguro nga sa time nga pasugtan na natin sa magsulod, wala ikaso ron sa andang lugar ito. Kag example yung sulod man kung sa Pilipinas na amura karon ang kangawaan natin. Kay manti ang mga nakasulod yang mga kaso kang COVID sa Pilipinas kato, kang time man mong ibangan na lift man ang restriction, amo man sa sulod. Amo gani, di mabalaan nato na after 15 days nga travel ban, Meng. So ang 15 days na tamaan gud lang ra ka temporary mga kabyanan. Wala man tak siguro nga sa sulod ka 15 days na masolbar kang amurang nasyon ang anda problema rito sa variant kang COVID nga riya. Kaya kung wala para masolbar ito sa anda, kag i-lift natin ang ating restriction lubya, wala man ti sigurado nga hindi ra makasulod suri. So laban-laban makasulod man lubya ra sa pungsod Pilipinas. Nga daad kay kung whole year round nga restriction natin kay sigurado gid kita, no? Palay mo sa ibang nga pungsod, nag-restrict atong sa amurang lugar, sa ibang nga pungsod, wala tapon nag-restrict, kag sumaylo to ang virus sa amot nga pungsod nga ura natin din-restrict kag nakaabot na rin pungsod Pilipinas. Partner dani, di ba? Oh, laban-laban ang laton-laton la, hindi makaagi sa isa ka nasyon kadto sa sapiak nga nasyon para makapauli lang. Di laban-laban naming amo nang himuon sang iban Sige. Bantayan lang partner dyan hindi, bukla ay una nga kaso kang COVID variant ng COVID, wala ka natin masolbar. So, sponsor to bilang PCD pa vaccination program ta. Nautod ang linya ni partner Roming Antonio, live and direct sa probinsya sang Antique. Nautod, arasa, nagbalik, Meng, na arana ang linya ya. Kaya naga-inulan di sa syudad, diway tambalang kung dito naga-inulan man sa probinsya sang Antique. Base na busan na sang baterya, lubat na, arana. Aming, pasensya nga nautod kita, pabalo talang ka, nga subong lang nga gabi, Meng, nag-abot ang vaccine, pila to? 10 million vaccine ang nag-abot to. 10 million gid man to. Nga vaccine, way pambalaan. Subong nga mas mabot, pero subong to, ano to? Amo na to, ang nag-alabot.
ang picture pa lang to. So pero maabot 10 million subong nga bulan meng nga vaccine, may ara na da Moderna, Pfizer, may ara na da Sinovac, ano pa gito nga, AstraZeneca, na may ara na da ming. Sa pungsod Pilipinas, mga 10 million man karakatao ang mabakunahan, partner Johnny. Pira pa lang, 10% ko mabakunahan na. Mga 10% pa lang more or less ka mga Pinoy ang mabakunahan. Sobra kita 100 million mo. Luwas ka ran. Bakan lang koon nga sang kisra lang kita bakunahan, may second dose pa ran. So, ang vaccination program, hindi tak sigurado lang ma-clear na kita tanan dire, immunize na kita sa pungsod Pilipinas, so hindi tak siguro kung matapos niya sa sulod ka 1 year. Hindi pa naman siguro. Dako pa ning pagantos ming. Dako pa ning pagbako naton. Malay mo, waay pa ka matapos urat pa matapos ang vaccination program ta sa unang nga variant ini, may masulod naman ning bag-o mo naman na ang umpisa naman puno. Laban-laban another naman vaccine Na amo na. Amo ni problema. Kabay pa nga matapos ano yung una nga problema ni mabaksa, ma-immunize kita tanan antes magasulod ang ginakangawan ta nga mga bag-o pagin nga variant kang COVID-19 virus, partner Johnny. So far, abo diyang matad natin nga mga observation kag report alin sa Caraya Province, probinsya kag Antique nga mauranan sa kadyang nga mga maulanon na sa inyo? Maulanon sa inyo? Damol oran niya, partner. Dere amo man. Alin pa kinak mapunjag ko kan sa kadyaw. Diyan lang ni kita ga report sa sulod sa rakyanta, hindi ka nakagawa kay alang gid ang pagbundak ng oranjas dalanan. Ti anon tanabi kay mo na kay may ara si Bagyo Dante. Ti buwas alas 8 naman. At alas 8 naman ta mga lagad diyan sa Antique. Damo nang imo di listeners. Ati mawat-matan talang diya. Lan mo journey of million miles begin kuno in one step mo. Tumat-matan talang diya. Oo. Tamyawon mo lang ang taga US, Canada, South Korea, may mga listeners kita dito hasta sa sa Macau, din patong isa Hong Kong. Naming. Ati sige raga pamati bastang gapanglagad ta ra pwede ka kapamati ka aten nga mga komentaryo kag balita direkta ra sa may pungsod Pilipinas kag sa Western Visayas. Report rin sa mauranan nga ion rugya sa probinsya ng Antique. Roming Antonio nag-report para sa Iloilo Newsline. Salamat sa report ni Roming Antonio, live and direct sa probinsya sang Antique. Salamat man sa atong mga listeners kag mga viewers. Shout out kay Cheryl Kiano Herrera. Palihog like and follow sa Facebook page sa Iloilo Newsline. Kag hindi maglipat ka mag-subscribe sa YouTube channel sa Iloilo Newsline para tapos i-click nyo ang bell button para ma-notify ka mo kung may mga balita. Aring report ni Dalni Villases halin sa Guimaras. Surgical lockdown sa iban nga barangay sa Hordan, ginimo ni Hordan Mayor Ruben Corpus suno kay Police Major Kenneth Bermeo. Dan, please come in. Confirm dyan, kay Balisar na kinikuanan ko. Siyang may pagkitang may saan kaging sa sinasagger na barangay. Tapos time ko, pagkatang siya pag-interview, apat na lang pala. How about that time, ito?
Sa Subong, we have only two remaining, no? Ang Barangay San Miguel Gaga, Barangay Santa Teresa. Sa Subong, gila facilitate sang barangay official, especially sa mga members ng BADAP, nga daging nila process, kag ginabuligan mo namon, kag enjoy sang PDEA nga maklear na son nga barangay nga remaining nga duha. And at the same time, kung maklear na sila nga duha, so i-recommend na sang probinsya nga ang municipality sa Ordan matag-cleared man. After 14, Yes, so out of 14, duha na lang ang nabilin. So all in all, 14 ka barangay maklear at hopefully maklear man ang bilog nga banwa sa Ordan. Kasubong, kamustasbong ay yung napregisyon na ito. Although may mga tropa kitang na kwansang COVID, no, but we are luckily sa mismo sa Ordan Police Station negative ng tropa. So continuous natin nga function even though nga lastly may kitang tropa, no, but as usual po ng trabaho sa Ordan Police Station. Isa yung mga mensahe sa mga tinordan, siling COVID nga subong sakol sa banwa o sa bilog na province of Guimaras sa Ordan na ito. Although one of the situation in lockdown, no, but we're reminding to all the people, especially those nga wala man lang importante nga katuan sa city, medyo paiway lang anay considering high risk kasama ang Iloilo City. So, continue gyapon, even though misa din ang makato, we are face shield and face mask. Pasensya gid ha, bisyo ang aton nga kani nga internet bangod nga nagainulan diri sa syudad sang Iloilo. So pagaw natagina nga pag-check, no? Daw mayara nga pag bisyo gamay pero daw okay naman. Salamat gid sa atong mga listeners kag mga viewers. I-check ta naman ang address to the nation ni President Rodrigo Duterte sa tinalikdan nga gabi. May kang tanan sa deklarasyon nga i-extend sa MECQ ang syudad sang Iloilo. Kaghambal ni President Duterte sa mga secretaries nga tagan sang priority nga padalaan vaccine ang syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang province MJCQ, ang syudad sang Iloilo MECQ. Yari ang confirmation halin kay President Rodrigo Duterte sa address to the nation niya sang tinalikdan nga gabi. Kasali yan sa oath of office ko na magsasabi ng totoo at hindi magsisinungaling. Kung ang totoo makapasama sa akin, tangkapin ko. At kung totoo naman, paniwalaan ninyo, kasi yun talaga ang dapat sasabihin namin. We have no business lying to you. Wala akong obligasyon na magsinungaling sa bayan ko. Bayan ko rin ito. At bakit ako magsinungaling? Para man ito sa lahat. Now, we go now to the community quarantine classification. This is for June 1 to 30, 2021. The following areas will be under modified enhanced community quarantine MECQ from June 1 to 15, 2021.
the following: the city of Santiago and Cagayan in Region 2, Apayao, Benguet, and Ifugao in CAR, Puerto Princesa in Region 4B, Iloilo City, Zamboanga City, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Sur, and Zamboanga del Norte. I think it's the whole of the Zamboanga community. Butuan City and Agusan del Sur in Caraga. Nandito naman tayo sa General Community Quarantine. NCR, Bulacan, Rizal, Laguna, and Cavite with restrictions. Itong restriction, ito yung parang limited number of persons magkain. Whenever there is a grouping of human beings, talagang susundin ninyo na social distancing, lahat na. These are the restrictions. Alam ninyo yan. Alam na ninyo yan. Baguio City, Kalinga, Mountain Province, and Abra in CAR. Isabela, Nueva Vizcaya, and Quirino in Region 2. Batangas and Quezon in Region 4A. Iligan City in Region 10. Davao City in Region 11. Lanao del Sur and Cotabato City in Barn. The rest of the Philippines will be under modified general community quarantine from June 1 to 30, 2021. Si President Rodrigo Duterte. So mo tong confirmation, June 1 to 15, modified enhanced community quarantine sa gihapon ang syudad sang Iloilo. After June 15, ano matabo? Ulat naman kita. Ha? Hulat naman kita. Another pag-antos naman sa mga trabahador. Mayo lang niya sa mga may ginapaabot. How about niya sa mga trabahador? Sa mga non-essentials? Ha? Bisan pa sa essential? Sino mo customers? Sinong manugbakal mo da? Kaya nga, striktuhan man ang mga borders, ilabi na sa mga kabanwanan sa probinsya sang Iloilo. Gutom gid. Ginalan, ipit-ipit gini. No? Ipit-ipit gid. Kag kung mahimo, sunod man kita sa protokol ay. Ha? Kung inali nga, magsigi-sige ni, anong aton ipadanas. Kita man sa gyapon ni makaluluoy. So, sa mga wala da naga-face mask man kamo palihog. Ha? Sunod man kamo sa protokol. Kay mabudlay, kay kamuyaway naga-face mask, ang mabutang salang-alang ang mga barangay officials kag ang mayor sang syudad. Ha? Sila niya imbestigahan. Ha? Kamo, may ara man kamo sa labton. Tikitan kamo, pero masakit na di ang kapitan. 37 minutos na nakaligad sa alas 9. Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Kag, more power Iloilo, bringing more to life. Sa mga suki sa mag-asawa ni Jima kag Digol, dira sa Pasay City, Dueñas, Dingle, kag San Enrique, no? Kung gusto nyo nga magpaninda sang isda, kadto kamuda sa cruising patio sang Dueñas, pangitaan nyo ang baligyaan ni Digol o kunin ni Jima. Ha? Dira permi kabakal si Police Major Jose Ray Pabalano kay balaan niya nga priska mo.
Di bakal kamo da, no, kadtuin nyo da, bakal kamo isda, gamay man o kundalag ko. Kung kulang-kulang kwarta nyo, silingan nyo si Nijima nga pwede makayo. Ha? Hambala nyo? Pero hindi man, pagpatamain nyo, kay maputo man ang mag-asawa. Ha? Palihog lang. Inaya garantisado na da nga priskang isda. Kay nagapaninda na sila adlaw-adlaw dito sa istansya. Hindi ka mo magkalipat ha. Pangitaan nyo lang dan tiyangin ni Nijima kag ni Digol sa crossing patio Dueñas, Iloilo. Day chiche da mga bata, kumusta na kamo tanan? Kay signal number 1 kamo da sa San Dionisio, Batad, Istansya. Halong gid ha. Halong gid kamo dira tanan-tanan. Ha? Mayong gabi lang, may lang nga pagpamati. Set may ara talam yawang. Basa Pixie. Sweetie Boko Shake, namtang sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Ang Sweetie Boko Shake manamit ang templa, barato, ang preska, affordable sa tanan. Kag sa buruso katama, ginagarantiyan naman sa inyo nga pure gid nga boko ang ginahimos. Nga shake bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla, plus purified crushed ice ang ice nga ginagamit. Kag wala kulba bangod kemes ang nagtempla sang Sweetie Boko Shake, tilawan nyo. Hindi ka mo magkalipat. No? Gusto nyo mag-inom sang shake? Mag-turos ka mo da? Kadto ka mo da sa Kamalig Haro, no? Sa Ceres Terminal. Pangitaan nyo da pagsulod nyo sa departure area, tadlong gina sang Concepcion, nga mga bus, istansya, balasan, na dira ayon nga area, pagsulod mo yara sa right side, ang Sweetie Boko Shake. Pure ginaiya nga buko. Kaya may ginakuhaan kami, no? Nga buko. Mayo ni sila. Kaya nga, balaan nila ang kinanglanon mo kung ano ang dapat nga kinanglan sang Sweetie Boko Shake. Balaan nila kung ano ang tiga, no? Ano kahumok. Balaan na nila si Jules pa, no? Amo ning tag-iya sang bukuhan. Balaan na nila. Kag may isa pagit kami nga ginakwaan man, balaan man niya kung ano ang amon nga kinanglan. So, antes sila magkagod, gina-observe nila ang insakto nga pagsulundan para malimpyo ang buko. Kag hindi ka mo kabalaka kay gintimpla ina sang chemist. Tilawin nyo, barato na ang small, medium kag large, mayara pa da sweet cream, kag magluwas nga barato na, affordable pa, manamit, kag hindi inaiya powder, no? Pure ina nga buko. So, kadtuin nyo da sa Ceres Terminal. Kung hindi ka mo katultol, mangkutan nyo ang mga gwardyada, mga blue guards, assign sa Ceres Terminal. Kay makita nyo gidada, no? Ang Sweetie Boko Shake. 41 minutos na nakaligad sa alas 9. Magluwas sinagali ng antes sa kumalipat, mayara man nga naga-order via Food Panda. Kung nara ka mo sa inyo balay, within the city, pwede ka mo maka-order da sa Sweetie Boko Shake via Food Panda. No, kay Cherry Palmada, may gabi. No, may gabi da sa inyo. Kaga dira man no, sa kay sa manager sang area manager sang Jollibee. May gabi. Salamat man sa pagmonitor diri sa Iloilo Newsline. Sa una sa ABS-CBN man isa. Dito na siya sa Sibugali. Si Cherry ara sa Food Panda. Kadtuan ta ang parte diri sa report ni Ruel Arbael. 21 anyos nga lalaki
naghikog naman tos batado. Way balaan ko na no tong rason. Kag duha ka illegal fishers nagkaladakpan sa batad man sa gyapon. Dito naman yung Sara, may ato to yam isugid, gwa gid saya, way face mask, kundi gintikitan. I-check tang report ni Ruel Arbail. Yari ang report ni Ruel Arbail. Well, please come in. Maya dayat gid nga gabi, Sir Johnny, kag Inday Trexie, kag subong man day Sweet Don, kag sa aton sining mga viewers and listeners nga nagatutok sa aton kada gabi diri sa Iloilo Newsline. Yari na ang balita nga aton sining madulong, nagikan diri sa probinsya sang Iloilo. Isa naman ka masubong ang balita, Sir Johnny, no, nga isa naman ka 21 anyos nga soltero ang naghikog kagapon, no, dira sa banwasang Batad, Iloilo. Pagkatawag na nato nini sa kay alias Toto nga residente dira sang barangay Kabaguhan, Batad, Iloilo. Kung sa diin nasapwa na lamang ini Sir Johnny, nasapwa na gid lamang sang iya sining himata kahapon sang hapon nga nagakabit na, no, sa hagdan sang ila sa sulod sang ila sining puluyan. Kag gilayo naman ini nga gindala sa Jesus Colmenares District Hospital, pero sa kasubo nga palad, no, gindeklara rin nga dead on arrival sang iya sini nga attending physician. Kag nakita man sa iya sini nga kung nakita man ining suicide note, Sir Johnny, no, malapit sa iya sini nga ginkabita, no, sa nakita ining suicide note para sa ini sa iya sining pamilya, no, kumbaga nagpamilin-bili na ini antes nga nag-commit sang suicide. Sa suicide note, Sir Johnny, no, makita ang iya sining mga hibubunot sa mga tawo, no, nga wala na kaintindi sa iya, kag sa iya man sining suicide note, no, wala man gid sang madalom nga rason man, no, nga ginbutang, no, nga naka-indicate sa iya sining suicide note. Pang mga pila lamang mga normal nga mga hibubunot, no, sa bilang isa ka bata sa iya sining ginikanan kag subong man sa iya sining mga utod, no. Kag ginakasubo nini sang aton man sining mga pumulo sang iya sining mga himata man, kag subong man sa iya sining mga kabarangay nga tungod mabuot man ini nga bata, apang wala gid sila nag-expect, no, nga makahimo o kun mahimo niya ining paghikog. Kag ginkasubo man ini sang aton sining mga kapulisan dira sa banwasang Batad nga ang panugyan ganin nila, no, sang aton nga mga kapulisan dira sa banwasang Batad nga kung may mga problema kamo sa inyo sining mga pamilya, istoryahan ninyo kung pangayo kamo sang advice sa mga elderly ninyo. Kay ang paghikog hindi solusyon sa tanan nga problema, kay ginahambal lang ganin nato, no, ang tanan nga problema may ara gid nga solusyon. Kag tapos kung may mga ibubunot kamo sa inyo sining mga pamilya, try ninyo nga istoryahon para kung may mga wala pa mo mag-intindihan ay dira, kag may mga problema kamo, may conflict kamo, at least masolusyonan, no, kay ang tanan nga bagay pwede gid maistoryahan. Kag mo yadto, no, ang nadangta ni Toto, kag wala naman sang plano ang iya sining pamilya nga ipa-autopsy ang bangkay pa ni Toto. Ngayara na karon sa isa ka punerarya dira sa banwasang Batad, Iloilo, Sir Johnny. Sa dugang naton nga balita, no, dira gyapon sa banwasang Batad, Sir Johnny, duwa naman ka illegal fishing violator ang dakop sa aton sining Batad PNP. Samtang nagahiwat, no, sang Seaborne Patrol ang aton sining Batad PNP kahapon sang hapon, upod nila, no, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources members kon personnel, no, nanakpan ining mga illegal fishing violators, no, dira sa kalalawran sang sakop sang banwasang Batad, no, dira sa shoreline sa may barangay Binunan, Batad, Iloilo. Kag dakop kining duwa, no, ka mga fishing illegal fishing violator, no, kag duwa man ini ka motor bangka, no, kung sa diyan ang ining isa ang ining MV, no, motor vessel, no, palos, no,
nga ginapanagyahan kag timon ni Mr. GC Sangasina dira no naga-conduct sang illegal fishing ining gamit sang trolling no nga ginadumili sang aton sining o kung nakasaad dira sa aton sining municipal ordinance no sang Banwasang Batad sa section 83 kag 85 no sa municipal ordinance number 3 227 series of 2003 kag in relation ini sa Republic Act 8550 no sa illegal fishing. So dako pining suspetsado kag subong man no impounded man ang sining motor bangka no kag mga fishing paraphernalia kag samtang wala pa ini mahitso no impounded ining mga gamit kag magapangatubangan ining suspetsado no sa penalty no nga dira sang Batad Treasurer's Office. So samtang wala pa ini mahitso ang sining penalty impounded ining mga gamit niya kag ang impounded ining gamit no ining fishing paraphernalia kag subong man ang motor bangka sang nasambit sining persona. Same violation man no ining isa man ka persona nga si Mr. Jonathan Dalanon no nga residente sang barangay Binunan, Batad, Iloilo. On board ini sa siya sining motor bangka no ining Three Brothers nga motor bangka. Sundan na ini sila no sang isa man atong suspetsado ini kakandak man sang ining trolling man no nga naga illegal fishing man isa man ka illegal fishing operation nagagamit ining suspetsado no sang trolling kung sa diin ginabawal ini sang aton sining mga aton sining BFAR kay ini makaguba no sa aton sining mga reserve marine areas no. So apprehended ini mga ini man nga suspetsado kag impounded man ang sining motor bangka samtang wala pa nang bayaran no ang sining penalty dira sa Treasurer's Office sa Banwasang Batad, Iloilo, Sir Johnny. Muna panugyan na sa aton sining mga kapulisan dira sa Banwasang Batad no sa mga naton sa mga mangingisda naton no nga although nga kabulay sa pangabuhi sa subong pang sundo na lamang sundo na gid lamang naton ang nagakaigo nga pamaagi sa papangisda kay para manini sa ikayo no sa aton sining dunang manggad nga hindi man madali-dali maubos kag para man may makaon pa nga isda no aton sining mga kapuhan kag mga ulihi nga inirasyon no sa aton sining mga kapuhan naton dira sa Prakadlaw. So paano na lang kung maubos ining mga isda sa pagpagamit no kung sa papangagi naton no sa pagpangisda ining mga illegal fishing activity naton. So wala na sang isda dira nga mga mabili no sa aton sining mga kalalawra no. So panugyan sa aton sining mga kapulisan despite sang kapigaduhon sa pagkabuhi subong sundo naton kung anong nagakadapat nga pamaagi sa pagpangisda. Sa ilo naman kita no sa Banwasang Sara, Sir Johnny no may nadakpan no ining persona nga wala nagasuksok sang face mask no nga nagapasiga-siga dira kag libot-libot dira sa barangay Ilawod, Sara no tinatimingan gid nga nagahiwat ang aton sining kapulisan sang mobile patrol. Tinatimingan gid ining persona no nga si Roy Ostia nga residente sang barangay Bangon-Bangon, Sigma, Capiz. Temporaryo ini nga naga-star dira sa Banwasang Sara. Gindako pining persona kag sa pagbayular no sang AO 2020-225 o kon no wearing of face mask. Ini siya nga ginatikita no gintikita na gid lamang kag magabayad sang penalty dira sa Treasurer's Office sa Banwasang Sara. So panugyan man sa aton sining mga personnel sa aton sining mga kapulisan no dira sa Banwasang Sara sa pagpanguna ni Police Major Jose Nimias Pamplona nga panugyan niya sa mga saranhon no nga sundo na lang naton ang nagakaigo nga health protocols no. Simple man lang ang pagsuksok sang face mask kung kita magwa kag pagsuksok sang face shield no biskan face mask na lang gani amo nang ginaobligar na lang. So sa aton nga mga pumulong Ilonggo no kung din man kita magadto part na sa aton sining daily attire no inang pagsuksok sang face mask especially kung kita nagalakad to sa mga crowded areas.
Sa ulihin naton nga balita no, isa ka balay dira sa siyudad sang Pasig no, naupos gid kahapon dira sa barangay Sarapan no, barangay Sarapan, Pasig City. Ining balay no nga naupos no ginapanagyahan sang Palma family no. Ini nga insidente no natabo alas 8 kagabi kag suno sa sining bata sang tagiano sang sining balay no, nga si ining bata nga si Juliana Palma nga nakibot na gid lamang sa no nga ang balay no sang iya sining ginikanan sa iya sining pagpauli ang nagadaba-daba na kag malapit na lang nga maupos. Ganina nga yun ni sila sang bulig sa aton sining Pasig City Fire Station dira, Pasig City Bureau of Fire and Protection. Apang wala gid wala gid mahingagaw no kag na totally burn gid ining balay. Nga suno sa kaya sa pamilya Palma nga ini ang gitunaan sang sining sunog probably no, may ginasunod din sila nga tinigang. So panugyan man sa aton sining mga kapulisano dira sa siyudad sang Pasig, ang Pasig City PNP nato nagapanugyan gid sa aton sining mga pumuluyo no nga halungan naton no biskan sa subong nga tiempo sang tigululan, hindi malayo no nga kita masunugan kung wala kita nagahalong sa kalayo no, sa secure naton permi, safe ang aton sining mga kusina, antes naton sining pagabayaan kag hindi gid naton pagkalimtan no nga kabudlay masunugan, okay lang ko sa gini nila no, okay lang mabaan gisa masunugan kay sigurado gid nga upos gid ang tanan-tanan naton nga kinabudlayan. Amo yan to madulong naton Sir Johnny no nga balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo, bantayan naman buwas no ang aton sining madulong naman no nga another nga mga balita nga nagkalanabo diri sa probinsya sang Iloilo. Sa gyapon ini si Ruel Arbael para sa Iloilo Newsline. Thank you so much sa atong koneksyon nagikan sa probinsya sang Iloilo, Ruel Arbael. Ipabati ta sa inyo ang aton nga interview kay CIDG Chief, no? CIDG 6 Chief Police Lieutenant Colonel Hervasio Balmaceda. May kaangtanan sa expert bomber sang CPP-NPA nag-surrender sa ila. Yan mo, ini si Ka James. Tigin ako yang iyan nga mga partisipasyon sa mga pagpangbumba, no? Pagpalupok sa mga IED, pagpakabit sang IED sa mga paho, sa sanga sang paho, nga paglabay sang truck sang mga army o kon pulis, sigabong. Yari si Lieutenant Colonel Balmaceda sang aton mapakigangutan. Concerted effort ito, pero lumutang ka kasi. Main effort kami dito sa CDG, sa surrender. Siyempre namundok siya. Kailangan namin makuha yung loob niya. It's a tedious effort. So nag-materialize naman para ma-convince siya. Mayroong tao sir ang nag-guide sa kanya na papunta sa CIDG? Opo, actually yung intel officer natin na nakakonect yan doon sa access niya at nung kahapon, madaling araw, sinundo namin siya dun sa area. Sabi nila sa regional office kahapon pa. In today, pinresent na natin sa media. Together with the regional director sana, kaya lang may event naman si regional director, kaya ako na yung marap sa press con. Yes, sir. So, within Panay Island, sir? This time, nasa within Panay Island siya. Kasi yung connection na niya doon, yung pinaka-latest, nandito na siya sa Panay area, nag-operate. Anong participation niya, sir, sa CPP-NPA? Since late 80s pa siya doon eh. Late 80s, nandito siya sa Negros Island. Meron siyang mga involvement dun sa Himamaylan encounter wherein 17 Philippine Army members died. Meron din siyang, nung lumipat na siya dito sa Panay Island naman, ay
Sa Kalinog area, 9 Philippine Army naman ang namatay at 18 Philippine Army wounded that time. So, Yes, sir. more or less ito, kasi medyo maramihan ito, magtataka ka, ay siya kasi ay bomber. Oo. Expert bomber siya. Nag-aral pala siya sa Malaysia way back 1989. Yes, sir. Pinag-aral siya doon ng bomb making. So, IED yung expertise niya. Ini-increase yan ito during ambuscade. Kaya medyo malaki ang blow sa government forces pag nabangan nila. Oo. So, with that, nag-participate din sila. In 2008, participated siya. Within 2006, sa Aliusan Squad District. Ang na-participation sa hit and run style. Andun ng mga government troops. So, kung yung mga cases dyan na mga individual, retired or active government personnel na na-ambush o na-liquidate, sila ang may gawaan yan. And then, meron pa dito, may mga detalye pa na kung saan meron silang special participation, hindi ko nga isa-isa. Ipinta pa rin interview natin sa kanya at definitely mag-essential siya ang judicial affidavit. Oo. So, inamin niya na sa Kalinog na siyam na mga soldadong namatay na mga scout ranger doon, sir. Kasi na-interview ko pa yun ng isa sa mga namatay. Doon sa Lambunaw. Oo. Di ba malilinawan natin yan kung ano talaga yung mga participation pa niya at ma-finalize ito. Oo. I-convert natin sa judicial affidavit. Oo, maganda yun. Ma-convert sa extrajudicial confession. Opo. Oo. So, ang sinabi niya ba yun, sir, kung sino ang leader nila? Ang wala pa. Definitely doon sa interview na niya sa Intel, yung ginagawa na yan ngayon. Bakit sumuko siya? Yun, yung commitment niya na gusto niya magbagong buhay at nahirapan na siya dun sa taas. Oo. Kasi nung na-approve yung Anti-Terror Act, nangambla na rin sila. Hindi man nang namatay na si Rinaldo Bucala, yun talaga ang nagsabi sa kanya na sumuko siya? Hindi. Isa pa yun sa mga indicators na kailangan na nila. Oo. So may mga sinabi siya, sir, may nang-divulge siya kung sino ang mga leader, lahat ng lalabas po yan. Opo, lalabas po. Yung maganda. Information niya later on. Kasama po yan actually siya pinukunan ng mga ganyang information. Ilang taong gulang na siya, sir? Na siya 50s na rin siya, malapit ng 50s or 50s na. Tubong siya, sir? Negros? Tubong Negros. Pero dito siya naka-assign. Dito siya na destino. Oo, opo. So whole Panay Island ang area ya. Oo, sa ngayon. Inamin niya din, sir, ang mga IED na nakakabit-kabit sa yun mga puno. Oo. Lahat yun, yung sinabi ko sa iyo kanina, lahat yun, siya yung nag-iisa na EOD yung gumawa ng mga IED. Oo. Siyang expert bomber. Oo. So wala siya sa ibang kasamahan, sir, na sumuko? Meron daw sa susunod na mga araw. So siya muna. Siya ang leader galit sa IED. Siya muna. Sa siya, liquidation lang kasi nga siya ngayon na-assign. Sa liquidation squad? Oo. Magsabi tayong liquidation squad, ano ba yun, sir? Mga sinasabi natin noon pa na kumonted, Sparrow. Yan, Sparrow. So, that's why sumuko siya, hindi yan nagustuhan. Oo. Medyo, masikip na raw yung mundo nila, kaya nag-design na siya. So, sa ngayon, sir, hindi pa siya may interview, sir, no? Hindi. Kanina sana, during press con kanina. Sa press con kanina, interview siya. Pwede, pero sa ngayon, sir, pwede pa yun? Wala na Binalik na natin sa safe house. Sa safe house na. Pero ano pang ibang mga bindivals itong ni Cat James? Sige lang, di bali lang, ko lang sa inyo. Pag natapos yung niya, taking of judicial affidavit. Oo. So, it is a big blow, sir, sa ating mga government troops. Sa ating government troops, advantage na sa atin. Kasi nakuha na natin siya,
magkakaroon tayo ng bagong impormasyon, ma-update natin. At the same time, marami pang mga susuko. So, weakening yung forces ng enemy. So hintayin na parang sa ibang araw nito, baka mayroon pa rin susuko na. Opo. Ganun po. After the killing of Rinaldo Bucala. I hope so na mayroong mga mag-decide ng ganun. Yes, Colonel Balmaceda, sir, maraming salamat po na binigay mo sa Iloilo Newsline po. Yes po. Thank you po, sir. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Hervasio Balmaceda. Kita nyo tong picture kay na nga nakablo nga may tabon ang iya mata to. Amo to si Ka James. Amo to si Ka James. Ginpresentar sa kaina sa mga katapo sa media kay nagsurrender sa mo. Hindi na sa kagwantas bukid. Kag base madisgrasya siya kung hinali nga hindi siya mag-surrender. Ipatay ganito si Rinaldo Bucala, ang ila finance officer, mataas ng opisyal sang CPP-NPA, karon hindi siya mag-surrender base mabutang siya sa alang-alang kay kapin pa may ara nga nakakilala sa iya kuno. Leo ko tamyaw no? From Harriet Alvarado, hello. From Bernard Ignacio, good evening, sir. Watching from Cities Terminal, Samtanga Duty. Shoutout sa family Ignacio sa Carles. Mayong gabi. Okay lang to man siguro. Signal number 1 dito. Kay Toto Chad, nakapaniban ka na? Kay to Jake, kay Day Kandi. Kay Mary Joy, kay Kuya JJ. Mayong gabi. Kay May Manda, kag sa kay Banaho niya. Kay Gianna. Mayong gabi sa inyo. Kay Teacher Dayan, kay Teacher Lois, sa iban pang mga manunodlo sa doctors, kag sa ihas, kay Ma'am na Elsie Espiso Palomar, kag kay Sir, Kernel ka na, sir? O kung Major pa? Major Palomar. Mayong gabi sa inyo nga tanan. Kay Sir Boy Sikinya, mayong gabi, sir. CLDS Poultry Supply nga nahamtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo, ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta. Mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CLDS Poultry Supply. Ang More Power Iloilo, bringing more to life. Kung may mga diferensya sa inyo barangay, insigida tawag sa more. Pabalo kamo dayon kay para maaktuhan. Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Sa mga gwardiya sa Ceres Terminal, mayong gabi, sa mga pa-official sa Balyacar Transit, halin sa kay branch manager, pakadto sa admin, kay Sir Joseph Oiko, pakadto sa pamilya Yanson, sa mga dispatcher, sa operation officer, sa mga driver, kag konduktor, mayong gabi sa inyong atanan. Sa mga porter kag vendors, antos-antos lang kita. Mayong gabi. Mayara pa, talamyawon. Pamilya Bautista, Disilos, Pamilya Guiñez, Pamilya La Pascua, Villanueva, Cordova, Talavera, Abilia, Cabalonga, Pamilya Ramos, mayong gabi sa inyong atanan. Kag sa iban pada, Pamilya Prado,
sa wala nalawagan, shout out lang di, padala nyo lang di inyo mensahe. Check nato ng update sa COVID. Iloilo Newsline COVID Update. Yari ang COVID updates. Western Visayas source is ro6.uh.gov.ph. New confirmed cases as of June 1, 2021, 431. New cases by province. Local cases, Aklan 19, Antique 21, Cabis 79, Guimaras 12, Iloilo 44, Iloilo City 44, 89 Negros Occidental, 121 Bacolod City. New recoveries 449, new deaths 15. Total active cases 7,577. Total cases 47,469. Total recoveries 38,734. Total deaths 1,142. Philippines sources DOH.gov.ph. New cases 5,177. New recoveries 6,230. New deaths 46. Total active cases 53,203. Total recoveries 1,161,262. 252. Total deaths 21,012. Total cases 1,235,467. For the worldwide, source is worldometers.info. Coronavirus cases 171,540,674. Death 3,566,635. Recovered 153,861,754. Iloilo Newsline COVID Update. Kay Gingging Kanto kay Sir Nard sa Sotaridona. Gingging Kanto sa Sotaridona sa ilang mga kabataan dira sa US mayong gabi. Ito tong nalin kay Nonoy Benito, kay Mary Dagali. Belated happy birthday. Mer, sige lang apuli ka ginadi. Mayo lang kamuda. Maninay nina kagwanino Tamida Salis kay Nining Salis ay diraman sa Hong Kong, kay classmate Lovelyn Ingada diraman sa South Korea, kay Nemia Marquiliero mayong gabi, kay Ide Moriera classmate, base may balita kada text ka lang dira sa Ontario, Canada. Kay Mads Julian Puerto Bagat, kumusta ka na sa Manila? And ay Toto Joy, musta na ka mo? Antos lang tani kay COVID, vitamin mo. MECQ diri subong samon. Mana sila nga antos lang. Sige lang. Basta nga naga tingwa sa gyapon. So sa aton nga mga listeners kag mga viewers, palihog lang like, share and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Ipalaptan nyo palihog
Kag subscribe sa YouTube channel. May mga balita kita dira. Na lokal, national, international. Ara dira. Ha? Iway na kamo sa pangitaon pangiban. Ara dira sa Iloilo Newsline. Tanawan nyo lang para nga mabasa ninyo insigida, ma-notify kamo kung nakasubscribe kamo, mabalaan nyo ang mga balita nga nagakalahinap. Wala na kita sang tinion sa aton nga pagpangalagad. Don't forget ha, wasaga. Wasaga las 8:09, sabat sa likod sang mga issues. Si Romeng Antonio na pagka alas 9, mayara nga kapikag balita sa Provincial Command. Pagka alauna, ang sundalo ng buhay ko sa Spearhead. Pagka alas 3 media, mayara pagida nga Ronda Probinsya. Kag pag hapon alas 5, Spearhead balita sa hapon. Pagkagabi, 8:30, amo ning Iloilo Night Watch sa Iloilo Newsline. Yan. So, kinahanglan masundan nyo palihog. Wala na kita sa tiniyon sa ato nga pagpangalagad. Salamat sa mahal nga makaako nga ginubayan naman kita niya. God bless us. Ini ang inyong mga alagad. By the way, sa kay Orly Cabalfin, kay Colonel Gabinete, kay Engineer Aligain, kay Mang Gladys Aligain may gabi. So ini ang inyong mga alagad. Joseph Camacho Diaz. Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong Mayong gabi. Pilipinas!